dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning. Yua anŭn kâo pơdah hăng kơ tơlơi Jrai anai lĕ abih bang met wa ayŏng adơi đa đa hmâo lăng. Đa ƀu hmâo lăng ôh tơlơi pơhing anŭn ră anai lĕ kâo kiăng răk lĕ kơ abih bang ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm đă hlâo dih ñu hmâo črông sai, ñu hmâo pơdah ƀơi hră pô kơnưl, pô phat kơđi. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ pô phat kơđi ră anai, pô phat kơđi hă anai lĕ ñu tŭ čang rơmang kơ abih bang bruă kơ ană ƀôn sang ta hmâo brơi laih. Ană ƀôn sang ta hmâo pơdah laih kơ hơdră kơ tơlơi ngă đa ƀing phung roh ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai ta abih ƀuh lu mơta kơ met wa. Ană mơnuih ta hơdip lăn anai mơ̆ng blung ta tơnap tap thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Ta dŏ sang krư̆ mơnă ta thâo hluh kơ bruă ta hil nač kơ arăng krư̆ kơ ta. Tơ hiư̆m pă ta đuaĭ hĭ glĕ laih mơ̆ng sang krư̆. Ta wơr yơh. Laih dơ̆ng rơkiao laih kơ arăng čăm ping ta, ta wơr yơh arăng ngă sat. Mơ̆ng anŭn ta ƀu kiăng ngă bruă đĭ čar ta mơak yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang mơnuih ƀơi lŏn anai lĕ rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta. Anŭn ƀiă mơnuih dŏ gir kơ bruă lŏn čar anai. Kiăng, tơlơi kiăng ƀu lĕ đah, rĭm hrơi mông, sơđai anet ñu thâo kiăng mơ̆n. Samơ̆ yua hơget lĕ? Yua kơƀah mơnuih pơmthưr đuaĭ kơ hyu kơ bruă. Yua kơƀah mơnuih pơmĭn kiăng đing djă klĭt čăp kơ bruă lŏn čar. Tơdah ñu kiăng ngă bruă ñu đing kơ bruă yua kơ ƀơ̆ng prăk ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai. Yua ta hơdip lŏn anai, ta hmâo prăk kah ta dưi ngă. Hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kah ih dưi rơbat hyu. Anŭn anai đa lĕ gum gôp prăk lĕ yua kơ prăk. Anŭn anai đa hmâo mă arăng tơlŭk yua kơ mơ̆ng anŭn anai đa đuaĭ bruă biă đa, đa hmâo đuaĭ bruă kơnơ̆ng pơblar pơđuč. Samơ̆ mă prăk, mă mơnŭn ñu lưh ai. Tŭ wăt, mă mơnŭn ñu ƀu kiăng ngă bruă đĭ čar ta. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp met wa, kơ tơlơi anai, mơi kiăng mthưr kơ abih bang met wa khua mơduôn, ayŏng adơi plơi pla ta, ta anăm đing ôh abih bang bruă kơ ta ngă. Tơdah ta nao pơ adih, nao pơ anai ñu khŏm hmâo rup, hmâo anăn. Anŭn kah ană plơi pla ñu hmâo đing kơ ta. Tơdah ta ngă bruă mơ̆n, ta lĕ djru kơ ană ƀôn sang, tơdah hră prah anai, ta thâo hmâo rup ôh, thâo hmâo anăn ôh, thâo hmâo hrơi ôh. Ană plơi pla ñu đing ta ƀu hmâo soh ôh met wa. Ñu đing hăng tơlơi djơ̆ yơh. Yua dah ta ƀuh lu ră anai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai mă bruă ta ƀuh anăn ta ƀuh rup. Anŭn anai đa lu met wa, ayŏng adơi ta lĕ, bruă anai lĕ hơget ta kiăng pơdah. Ta pơdah huĭ arăng thâo. Ih ƀuh yơh. Mă mơ̆ng tơlơi huĭ arăng thâo yơh. Jing pơdjai kơ ană ƀôn sang, ƀôn lan plơi pla ta. Bruă ta ur krao ta pơdŏp hĭ mơ̆n. Bruă arăng ngă sat ta, arăng pơdŏp hĭ mơ̆n. Bruă ta anai črông sai, bruă arăng pơdah, bruă tơlơi soh sat phung Yuan ƀơi kơnưl kŏ prŏng ta pơdŏp hĭ mơ̆n. Tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Tơdah ană plơi pla ta ñu đing ta djơ̆ lĕ. Ƀu hmâo blơi ôh. Djơ̆ yơh. Yua ană plơi pla ta ñu ƀu thâo ôh, ñu kiăng kơ ƀuh kơ ñu tui. Yua anŭn abih bang hơnai ta pơdŏng hăng tơlơi đah. Ană plơi pla ñu ñu hmư̆ met wa. Tui kơ mơi dŏ ră anai abih bang. Tui kâo. Lu, ƀu djơ̆ riêng kơ čô kâo, lu ayŏng adơi ta dŏ pơ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam yua krư̆ čăm ping đuaĭ pơ Thái anai. Yuan iâu bằng chứng sống. Mơi dưi dah ƀuh rup mơi, mơi hmâo huĭ ôh. Yua hơget mơi hmâo huĭ, mơi hmâo soh ôh. Kơ lŏn ala ta pô. Gơmơi rơkâo kiăng tơlơi nao hăng tơlơi geh găl, lŏn ala kiă kriê sang gơmơi pô, plơi pla gơmơi pô, khua gơmơi pô. Yua anŭn anai ta kiăng. Ƀu djơ̆ ta anai sua lŏn pơ Hà Nội, anai ngă kiăng ngă khua pơ Hà Nội dih, anai ngă khua miền Bắc dih, djơ̆ mơ̆. Tơlơi anŭn jing ta soh met wa. Anŭn tơlơi anai kâo tŭm klôm kâo kiăng pơdah đĭ, kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, hăng tơlơi abih bang, kơ tơlơi arăng djru. Ñu iâu MHR, kơ mă bruă ră anai, kiăng kơ mă bruă tơguan. Kơ ană ƀôn sang ta kiăng rơbat sa jơlan. Tơlơi anai kâo rơbat anai, rơbat anai lĕ kâo pơhiăp nao pơhiăp brơi ta pơñen. Mơguah anai lĕ kâo răk lĕ mơ̆, kâo ƀu tŭm klôm ôh. Anai lĕ kâo răk, kiăng pơjưh kơ brơi bang, kơ ană ƀôn sang ta thŭn ƀơi hrơi klă. Ta mă arăng mă bruă, lĕ ta tơguan, ta hmâo čang čang hmang, ta anăm abih ôh tơlơi čang hmang. Anŭn mơnuih ta ƀơi lŏn anai, ƀuh đa lĕ kâo ƀu kiăng čang hmang lĕ kâo. Yua mơnuih ta lĕ hơdip hmâo tơlơi čang hmang. Tơdah hơdip ta hơdip ƀu hmâo čang hmang ôh, anai ñu tơlơi hơdip ta anŭn ƀu jing mơnuih ôh met wa. Anŭn tơ ih thâo, kơ tơlơi čang hmang hăng tơlơi yôm phăn. Tơlơi čang hmang tơlơi hmâo pran jua. Anŭn pô hmâo tŭ ih ngă pơdai. Mơ̆ ih rah pơdai ih pơmĭn či yua ñu yơh. Djơ̆ mơ̆ ih rah pơdai ih ƀu kiăng čang hmang. Tơlơi anŭn yơh, jing nao tơlơi răm rai kơ ih pô. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆ ih khŏm hmâo tơlơi čang hmang. Tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo tơlơi čang hmang mơ̆. Ră anai ih hơdip lŏn ala anai hiư̆m pă, ih đaŏ, ih đaŏ ih, kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi tơlơi mơyun kơ ih anai, Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua, ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ ih đaŏ Ơi Adai ƀuh, ih đaŏ, đaŏ pơtlaih lĕ anŭn yơh. Ƀu kiăng čang hmang tah, kơ tŭ yua kơ ta tơlơi đaŏ kơ ta. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi čang rơmang, tơlơi pơtlaih. Ta hơdip lŏn ala ta ngă hmua pơdai, ta khŏm hmâo tơgơ̆n yŏ boh, mă pĕ boh. Krăp mă tơlơi mơyun, ƀu yơh. Yua tơ anŭn yơh kơ abih bang ta khŏm hmâo čang rơmang. Đa lĕ kâo gŭt mŭt tơpul anai kơ ta, ta kâo gŭt ngă kơ đĭ čar kâo, kâo sa đaŏ đôč. Đa đa lĕ ƀuh kâo anai tơlơi đaŏ anai kâo tleh tlan tơgơ̆n ta ngă sat anai kâo ai kơ dŏ anai wĕ. Tơlơi anŭn jing prai kơ ta pô yơh. Đaŏ ta ƀu thâo đaŏ lĕ, čang rơmang ta khŏm čang rơmang kơ tŭ hơdip ta tŭ yua lŏn ala anai. Yua ta hơdip lŏn ala anai abih bang, kơnung djuai ta. Jring jre đe pơhnar, ta khŏm hmâo čang rơmang. Wơ̆t kơ Yuan kar kaĭ mơ̆ Yuan hmâo tơlơi đaŏ ñu. Ñu thâo čang rơmang. Ñu thâo čang, ñu ăt hmâo čang rơmang, ñu thâo krăn tơlơi đaŏ, sa ñu hmâo čang rơmang, kơ čang rơmang. Čang rơmang kiăng đĭ pơyar anai, pui ƀơ̆ng ƀu yơh. Čang rơmang ngă pơdai kiăng lu, lu tơlơi pơmĭn ñu, pui ƀơ̆ng hrơi phăn anai thêm djơ̆, hrơi phăn dih thêm djơ̆. Yua čang rơmang anŭn. Tui hluai ruah. Dah pla hrơi boh pơdai ñu kiăng tơlơi hrơi djơ̆ yan mơ̆n. Pla dram gơnam djơ̆, tơlơi blan ñu mơ̆n, thâo boh. Krih ih jrao djơ̆ yan ñu mơ̆n. Abih bang mơnuih la ƀu hmâo pô hlơi lĕ čang rơmang. Đa lĕ gŭt čang rơmang ta kơ tŭ yua kơ ta. Yua anŭn anai tơlơi anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă ñu iâu anŭn tầm nhìn thế giới với người Thượng. MHR. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lui mĕt wa. Tơ ñu lĕ tầm nhìn thế giới anai hlơi lĕ tầm nhìn thế giới anai. Abih bang pô tơpul mă bruă ñu lăng kơ mơnuih kơnung djuai ta. Anŭn anai lĕ kâo kiăng răk tơlơi Yuan, yua tơlơi anai lĕ ñu pơdah tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng tơlơi Yuan mĕt wa. Anŭn kâo pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta kiăng thâo ƀuh, lăng pơklă, abih bang hmâo tơlơi čang rơmang, laih hăng tơlơi dưi geh găl kơ ta pô. Mă bruă nao hăng tơlơi geh găl, ta hmâo soh tơlơi phiăn vùng quốc tế, ta hmâo tơlơi soh tơlơi phiăn mă bruă ta pơgŏ čar dih pơ čar anai. Ta lĕ jing ta kơ ta pô, ta hmâo nao gŏ lŏn ala, kăn pơdjai arăng mơ̆n. Kăn ta kĭ hră, ta nao krư̆ ƀing Yuan lĕ mơ̆n. Ta kơnơ̆ng mơnuih čư̆ čan ta pô, Đêga ta pô đôč. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ñu lĕ anai, tầm nhìn của thế giới với người Thượng. Laih dơ̆ng ñu lĕ hòa bình và tự do cho người Thượng đến dân tộc bản địa. Anak čư̆ čhiăng Tây Nguyên, sống trên quê hương tổ tiên, từ ñu lĕ anai, qua với tư cách là một quốc gia độc lập. Anŭn ñu lĕ arăng thâo mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ta jing ơi yă phŭn akha lŏn ala kơ ta pô. Ta hơdip ƀu hmâo kơnang kơ pô hlơi ôh. Nương tựa pô hlơi ôh. Yuan lĕ hơnai ih ƀuh Yuan, nương tựa kơ Mi, nương tựa kơ Trung Quốc, ñu kơnang Trung Quốc, kơnang kơ Mi. Trung Quốc lĕ ñu kơnang lĕ. Ñu lĕ kiăng hơdip mơ̆ng dram gơnam Trung Quốc. Pơ Mi gơ̆t, Mi lĕ ñu hơdip lĕ ñu kiăng plư prăk tơ čar Mi gơ̆, ñu kơnang kơ arăng. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khŏm tui ta đưm ta thâo kơnang kơ arăng. Nư ka hmâo Mi ka hmâo Prăng. Ta kơnang kơ ta pô. Ta lĕ jing phŭn ta pô, pui ƀơ̆ng ta pô. Phrâo anai ta thâo kơnang kơ Mi tŭ kiăng djru kơ ta. Yua kơ ta kơnang kơ Mi djru kơ ta. Ta ơi yă mĕt wa khŏm tui ta đưm ta djai laih. Djai yua kơ Mi. Ngă tơhan Prăng djai yua kơ Prăng mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai abih bang tơlơi ta kơnang ta hmâo soh mĕt wa. Tơlơi anai abih bang bruă ta brơi arăng djru kơ ta. Anŭn ñu lĕ một quốc gia độc lập, ană Tây Nguyên ta hŏ. Ñu có chủ quyền sống trong mối quan hệ hòa bình, hợp tác với Việt Nam và các nước khác của Đông Nam Á và thế giới. Anŭn tơlơi anai abih bang mơ̆ng hlâo dih ta pơpih hăng ta gum gôp, ta nao ŭn tŭ lui. Ta hmâo thâo kơna sa arăng pơphao. Ƀôdah hăp boh pơ tơnah ôh. Ta kiăng pơkơdơ̆ng hăng arăng. Ta hmâo pơkơdơ̆ng ƀăt kơ pô hlơi ôh. Anŭn ră anai ta nao hăng tơlơi geh găl, nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Rơmet wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Ta ƀuh theo các nguyên tắc được nêu trong tuyên bố của Liên Hợp Quốc về quyền của người bản địa, Hiến chương Liên Hợp Quốc. Anŭn anai ta pơhă anai arăng tơm laih kơdrĕč mrô kiăng hăng tơlơi mă bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl lŏn ala kơ ta pô. Mơ̆ng anŭn tơl ñu lĕ điểm nổi bật vận động chính sách của MHR 2021, 2011, 2016 đến 2020, laih dơ̆ng 2022 anai. Yua anŭn ñu lĕ anai, thúc đẩy quyền di sản văn hóa của người Thượng ở Việt Nam, Hoa Kỳ, châu Âu, Canada và khắp thế giới được sống trong tự do và phẩm giá của người Thượng. cùng chung một trái tim và một tầm nhìn về tự do. Anŭn ñu lĕ kiăng abih bang thế giới anai kiăng thâo krăn. Yua dah lĕ kơ tơlơi lĕ ră anai kơnuk kơna ngă kơ sang mơnuih ƀôn sang Đêga mơ̆ng tơña ta ƀu hmâo kơ tơlơi rơngai sat ta lĕ ôh. Laih dơ̆ng abih bang bruă arăng kiăng. Laih dơ̆ng kơ ta pô ană čơrơbê ta đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Ta kiăng yơh, čar ta ka ƀu thâo rơbat ôh. Yua anŭn ta dŏ jum, ta dŏ bơngăt, lĕ ta dŏ rŭng răng, ta dŏ pơkah phung, ta pơñik mưč mač wa anai, mưč mač ayŏng dih, pơkah phung, ayŏng anai, met anai, plei dih, plei anai. Ƀu yơh. Pơ gah Bahnar lĕ mơi kơ ngă gah Bahnar mơi. Pơ gah Bơnông kơ kai mơi, Bơnông mơi kơ ngă gah Bơnông mơi, mơi ƀu djơ̆ liên quan kơ, mơi ƀu mŭt tơpul hăng Jrai ôh. Jrai lĕ mơi kăn mŭt Bahnar, hăng Bahnar mơ̆n. Bahnar lĕ mơi kăn kiăng mŭt hăng Đê lĕ mơ̆n. Ñu mă kơ tơlơi anai mĕt wa, kơ tơlơi anai hơdră anai lĕ, hơdră jing arăng tơlŭk kơ ta. Anŭn anai tŏ mơnit anai hrơi anai abih bang bruă ta ƀu năm pơmĭn sĕ tui anŭn ôh. Abih bang arăng ngă mơ̆ arăng ƀu thâo ruah. Jring jrê đe Bahnar arăng mă bruă hăng ta lĕ. Hơpŏh lŏn tăp ngư Đêga ta pô đôč. Yua tui anŭn anai tơlơi ngă tui anŭn kah abih bang bruă ta thâo kiă kriê. Ta thâo djru bruă, ta thâo mă bruă. Ta anăm pơmĭn kiăng ngă khua abih bang bruă ayŏng adơi. Ta hmâo pô hlơi ngă khua kơ ta, ană plei pla ta khua kơ ta. Tơdah khă dah tơi ta kiăng ngă khua kơ dih kơ anai mơ̆n, ană plei pla ñu ƀu ruah ta hơget ta či ngă khua. Ta ngă khua hlơi ta kiăng wê. Brơi ayŏng adơi plei pla ta hmư̆ anŭn. Tơpul, yơh, yơh. Tơpul anŭn tŏ, tơpul anŭn tŏ, samơ̆ rơbat sa jơlan. Samơ̆ rơbat sa jơlan, tơpul anŭn tŏ, ta anăm pơñik ôh dơ̆ng tơpul, anăm pơkah phung ôh. Đa lĕ tơpul anai mơi anai hmâo tơlơi tui. Đa lĕ tơpul dih mŭt kơ Yuan, tơpul dih hmâo tơlơi tui, tơpul dih. Đa lĕ tơpul dih Đêga. Đa lĕ tơpul dih, tơpul dih. Tơlơi anŭn yơh, ta pơbrŭng dơ̆ng ta pô. Mơ̆ng anŭn ta rơbat anăm pơ anăp, ƀu thâo mĕt wa. Ayŏng adơi ah, brơi ih thâo. Kiăng tơ kơ mơi hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi kiăng mă tơlơi soh, ƀôdah ƀuah tơ ih kơtang tĭt ôh. Mơi mă ruă ruê anai lĕ mơi kiăng kih kŭm kôp, mơi kiăng wơ̆t kơ pô hăng ană plei pla. Ñu thâo kơnang. Pô lĕ pô dih, pô dih, pô dih, ayŏng blơi ană mơ̆n sang ta ñu wing kŏ yơh. Ñu čơpai păn pô añ a, añ a lĕ, ñu djơ̆ mơ̆n. Păn añ se, añ se lĕ ñu djơ̆ mơ̆n. Tơlơi abih bang bruă ană plei pla ƀơi ñu păn. Ñu dŏ tŏng yŏng ñu djai, pơ kiăng tơpul dih kăn thâo krăn, tơpul dih tơm tui tơdah. Hiam biă abih bang pơtrŭn kơ ană ƀôn sang ta sa đôč. Anŭn ta tui thâo klă mĕt wa. Laih dơ̆ng kiăng răk pơčưh hĭ anai. Kơ abih bang kơ tơlơi anai. Hăng ană ƀôn sang ta.